Saba şerifiñiz hayırlı olsun. Kyivte saat 7.30 bugün Qırım işğaliniñ 708 künü olıp keçken eñ müim vaqialar aqqında ikâye etmege azırmız. SimSiti Transta iç bir maski şou olmağan. Bu aqta Qırımnıñ rus prokurorı Natalya Poklonskaya bildirdi. Onıñ sözlerine köre silâlı insanlar müessisege sanki evelsi qayd etilgen qaide bozuluvları yoq etilmesi içün emirni yolbaşçığa tuttırmaq içün kelgenler. Lâkin SimSiti Trans şirket hadimleri tarqatqan videoda körüne ki, fevralniñ birinde naqliye şirket binasına Rostransnadzor hadimlerinen beraber FSB temsilcileri ve bir qaç yüzleri qapalı silâlı insanlar basıp kirdi. Emirni tuttırmaq içün olar üç arabada keldiler. Binada olğan şirket hadimleri memuriy odada blok ettiler. Пожалуйста, представьтесь, как вас зовут и кто вы? Представьтесь, пожалуйста. Этот человек с вами пришел? Скажите, На основании пожалуйста. чего да, вы производите сейчас задержание меня? Я выхожу. На основании чего меня будете держать? Предпринимаются действия. На основании чего меня держат? Все, проходите, проходите. Все. Никто никого не пропускает. Даже попросили. Кого попросили? Проходит. Все. На основании Нас- чего зачитают? Нет, я исполнитель. Кто задержит? Это его личный на основании кабинет, чего его вы личный. меня Руки, задерживаете? руки, руки убираем сразу, да? Никаких следственных действий там не было, поскольку они вели себя агрессивно, постоянно убегают, постоянно прячутся. Невозможно им вручить эту бумагу, поэтому и прибыли сотрудники для того, чтобы вручить бумагу, получить подпись, либо отказ от подписи, ну, в присутствии понятых. Biz qaytıp olardan sorarıq. Qırım blokada ştab yolbaşçısı Lenur İslâmov yarımadada FSB ve Rus prokuraturası tarafından yapılğan tintüv ve basqığa seslendi. Onıñ sözlerine köre, Qırım sakinlerine nisbeten şimdi soyqırım yapılmaqta. Происходит геноцид, там происходит унижение, там происходит давление, и то, что вот эта вот ФСБшная вот эта вот машина, которая ломает косточки, морально ломает косточки у многих крымчан, в первую очередь у крымских татар. Поэтому все те люди, которые сейчас вершат вот эти вот противозакония в Крыму, они пусть знают, что мы придем и спросим с них. И спросим своим, именно крымско-татарским, на самом деле, спросом, который мы можем только сделать. Пусть они нас ждут, мы придем. Qırımda domuzlarnıñ afrikalı taun, yani çuma hastalığı sebebinden fevqulâde vaziyetini ilân ettiler. Hastalıq qayd etilgen Aqşeyh rayonınıñ Novoselovskaya köyünde ayvanlarnı yoq etip başladılar. Şimdilik endi eñ azından 1600 gövreni yaqmağa azırlağanlar. Aynı böyle daa tahminen 6000 ayvannı öldürip yaqacaqlar. Karantin 100 kilometr çevre çetke ilân etildi. Köylüler bildirgenine köre akimiyet sağlam olğan ayvanlarnı da yoq ete. Lâkin musadere, yani konfiskatsiya etilgen ayvanlarğa para ödelecekmi, yoqmı bilmeyler. Karantin zonasında bulunğan insanlar aytqanına köre çoqusı sakinler domuz asrap kün köreler. Sakinlerge tek domuz etini degil de atta süt ve yımırta satmağa yasaq ettiler. Я не знаю, что нам обещают. Нам пообещали, что у нас свиней заберут. Все. Вот все, что нам пообещали. И все. О том, что какая-то компенсация будет или еще что-то, мы просто, даже если она и будет, но чтобы нас кто-то услышал. Нет никаких анализов, ничего не было. А как это все происходило? Визуально просто посчитали сколько, посмотрели, пятен нет, этого нет, ну я не знаю. Он сказал, ну они, ну реально видно, что они здоровые, они бегают, прыгают, веселятся. Так покажите нам, что вы пришли, взяли у моей, например, свиньи анализ, при мне же взяли, показали то, что у меня моя свинья здоровая. Какого они имеют право ее уничтожать, если она здоровая? Ну вот, переживаем, чтобы нам оставили всю эту скотину, не забрали. Ну, а то Потому что мы передать потом не этот купим ни карантин, угля она на не зиму. Мы покупаем уголь на зиму, топиться 35 тысяч. Вот покупали уголь, чтобы нам зиму топить. Заберут у нас этих поросят всех. Ну не за что нам будет дальше жить. К нам врач приехал. Если забирают, значит, пускай сейчас забирают, чтоб люди не кормили этих 20 дней, не выкидывали зерно. Ну да, да. Зерно Надо свое, понимать мы не этот вопрос. покупаем А что, зерно, мы у нас сейчас еще зерно зерно свое. еще отдадим все, Да а нам зерно никто сейчас тоже деньги цена не 10 отдаст тысяч за этих тонн. свиней. И еще надо его где-то Их купить. заберут Нет, и пускай все, на забирают. Нет, бумажечку пускай А мы сейчас запишут. последние их До скормим, а их свидания. тогда заберут. 20 fevral Adil uquq qorçalav taqımı ükümet Qırım aşayt qamaçavı boyunca qabul etken qararını red etmege talap ete. Kiyevniñ memuriy mahkemesinde bu iş boyunca birinci toplaşuv keçti, lâkin o çoq devam etmedi. Çünki adliyeci nazirlikniñ temsilcisi mahkemege azır degil edi. Bu Qırım sakini Dmitriy Nezvinskiy. Aynı o, Ukraina Nazirler Kabinetine qarşı mahkemege şikâyet yolladı. Aytqanına köre, ticariy blokadasına qarşı çıqmay, lâkin akimiyet çıqarğan qararnıñ birinci maddesinen razı degil. Bu maddede keçirmege ruhset etilgen 23 şahsiy şeylerniñ cedveli belgilengen. Kabinet Ministrів, приймаючи цю постанову, за основу взяв 370 статтю Митного кодексу України. У всьому світі ця стаття називається статтею туриста. Тобто на сьогоднішній день кримчани, які виїжджають на материкову частину України, юридично для України вважаються туристами. Mahkemege Qırım ailesi de keldi, olar keçken sene sentâbr ayında yarımadanı terk etmege mecbur oldı. Lâkin alâ daa öz şeylerini qıtaiy Ukrainağa keçirip olamaylar. Mahkemede şaatlıq yapmağa azırlar. Список крайне ограничен, и, скажем, вывести какие-то предметы мебели, телевизор, там у меня есть тренажер, да, я уже не могу. То есть фактически я должен все это бросить в Крыму и здесь как-то пытаться это купить. İşni mahkeme kollegiyası ögrene, Nezvinskiyniñ qararınıñ birinci maddesi onıñ aqlarını nasıl bozğanını añlatmağa rica etti. Şikâyetni ayretnen diñleyler. Оккупанты дозволяют, а наши не дозволяют. Наши не дозволяют. Nazirler Kabinetini Adliye nazirliginiñ vekili taqdim etti. Memur toplaşuvnı başqa künge keçirmege rica etti. Aytqanına köre, şikâyetnen kerekli derecede tanış olmadı, çünki vaqıt az edi. Ухвала про дату і час місце засідання надійшла тільки 26.01.2016 року. На даний момент у мене як у представника нормативно-правовий акт Кабінету міністрів України поки що відсутній. Проте мені відомо, що Кабінет міністрів до Міністерства юстиції України вже направив. Суд вважає, що у вас було достатньо часу з моменту відкриття провадження у справі. Підрахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зрозуміло? Так. Тому Так, готуйтеся, 26. будь ласка, добре? Nevbetteki mahkeme toplaşuvı fevralniñ onunda keçecek. O künü mahkemeciler soñki qararnı çıqara bileler. Nezvinskiy ise mahkeme işi devam etken zamanda akimiyet qararnı lâğu etmege talap ete. Mahkemeciler ise red etti. Natalka Kalinka, Eldar Settarov, Zaman, ATR. Mahkeme akimiyet qararınıñ işini toqtatsa ya da lâğu etse, Qırım qamaçav iştirakçileri sayılı saatlar içerisinde kene de yarımadağa alıp ketken episi yollarnı blok ete bileler. Bu aqta blokada ştabınıñ yolbaşçısı Lenur İslâmov bildirdi. Belli ki, yanvarniñ 16sında akimiyet qararı işke tüşken soñ qamaçav iştirakçileri blokpostlarnı terk etip, sıñır zonasına keçmege işandırdılar, anda ise qararnı kütülgenini nazaret etecek ediler. Avropa parlamenti Rusiyege Ukraina territoriyasından öz askerlerini çıqarmağa talap etecek. Bunen beraber yarımadadan Qırım işğalinde iştirak etken Qara deñiz flotunı da. Bu aqta Avropa parlamentiniñ Qırımda insan aqlarına bağışlanğan rezolütsiya leyhasında bildirile. Leyhanı bugün qabul etmek kerekler. Vesiqada yarımadanı arbiyleştirüv ve yader silâsı yerleştirilmesi tenqit etile. Avropa parlamentinde olğan konservatorlar yarımada işğal etilgeni sebebinden ve Qırımda insan aqları bozulğanı içün Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalarnı kirsetmege talap eteler. Yarımadada qarlı yağmur, tuman, buzlavuq, şiddetli yel ve suvuq olacağını tahmin eteler. Fevralniñ beş-yedi künlerine Fevqulâde nazirligi furtuna vaziyetini ilân etti. Yel tahminen saniyede on beş-yigirmi metrge esecektir ve şiddetli yağanaqlar olacaqtır. Bunen beraber termometrler kündüz sıfırdan aşağı eki derecege qadar tüşecektir, gecesi ise onğa qadar. Bu sabağa soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi keyfler tileymiz. Künüñiz hayırlı işlernen belgilensin, nevbetteki zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.